ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንደምን አላችሁ? ይህ የ12ኛ ክፍል ኬሚስትሪ ዩኒት 1 አሲድ ቤዝ ኢኩሊብሪያ የሚለው ዩኒታችን ነው። በዚህ ቪዲዮ የዩኒቱን የመጨረሻና ስድስተኛ ክፍል እናያለን። አሲድ ቤዝ ኢንዲኬተር ኤንድ ታይትሬሽን የሚል ቶፒክ ይኖረናል። በዚህ ቶፒክ ዙሪያ እየተወያየን አብረን እንቆያለን። ታዲያ እናንተም ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ እንዳትረሱ። አብራችሁ ይቆዩ። መልካም ቆይታ። ጋይስ እዚህ ጋር እንግዲህ ሁለት ዋና ዋና ቶፒኮች አሉን። የመጀመሪያው አሲድ ቤዝ ኢንዲኬተር፣ ሁለተኛው ደግሞ ታይትሬሽን። በመጀመሪያ አሲድ ቤዝ ኢንዲኬተር ምን እንደሆነ እናያለን። አሲድ ቤዝ ኢንዲኬተርስ አር ዊክ ኦርጋኒክ አሲድ። እንግዲህ ኢንዲኬተሮች ምንድናቸው? ዊክ ኦርጋኒክ አሲዶች ናቸው። and denoted here as HN or weak organic base IN minus that indicates whether the solution is acidic or basic or neutral። እንግዲህ ኢንዲኬተሮች ምንድናቸው? ዊክ ኦርጋኒክ አሲድ ወይም ደግሞ ዊክ ኦርጋኒክ ቤዞች ናቸው። አገልግሎታቸውም በሶሉሽን ውስጥ ያለ አንድ ሰብስታንስ አሲዲክ ነው፣ ቤዚክ ነው ወይስ ኒውትራል ነው የሚለውን ነገር ለመለየት የሚጠቅሙን ናቸው። ስለዚህ ዊክ ኦርጋኒክ አሲድ ከሆኑ HIN ብለን እንወክላለን። ዊክ ኦርጋኒክ ቤዝ ከሆነ ደግሞ IN ማይነስ ብለን እንወክላለን ማለት ነው። ስለዚህ the color of the indicator depends on the pH of the solution to which it is added። ከለር እንግዲህ ከለር ቼንጅ አለ። ቤዝ ከሆነ የሆነ ከለር ይኖረዋል፣ አሲድ ከሆነ የሆነ ከለር ይኖረዋል። ስለዚህ ከለር ቼንጁ ዲፔንድ የሚሆነው በፒኤች ቫልዩ ነው። ኦኬ ሶሉሽኑ ላይ አድ በተደረገው ፒኤች ቫልዩ ነው ዲፔንድ የሚሆነው። when just a small amount of indicator is added to a solution the indicator does not affect the pH of the solution። ምን ማለት መሰላችሁ? ለምሳሌ የሆነ ሶሉሽን በቤከር ተቀምጧል እንበል። ያ ሶሉሽን ግን አሲድ ይሁን ቤዝ ይሁን ኒውትራል ይሁን የሚታወቅ ነገር የለም። ከዛ እዛ ሶሉሽን ላይ ኢንዲኬተር ስንጨምርበት የሶሉሽኑን ፒኤች ቫልዩ ቼንጅ አያደርገውም፣ አይለውጤ ናቸው። ኦኬ ለምሳሌ የሆነ ሶሉሽን ኢንዲኬተር ሶሉሽን ሆነ አሲድ ወይም ቤዝ ላይ አድ ባረገው የአሲዱን ወይም የቤዙን ፒኤች ቫልዩ አይቀይረውም ማለት ነው። Instead, the ionization equilibrium of the indicator is affected by the prevailing hydronium ion concentration in the solution። ከዛ ይልቅ ምኑን ነው አፌክት የሚያደርገው? ionization equilibrium of the indicator በምን አፌክት ሊደረግ ይችላል? በሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽን። በርካታ ሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽን ካለ ምኑን አፌክት ሊያደርግ ይችላል? ionization equilibrium of the indicator may be affected እንጂ ሶሉሽኑ ያ ማለት አሲዱ ወይም ቤዙ አፌክት ሊደረግ አይችልም በኢንዲኬተሩ ማለት ነው። ራዘር ኢንዲኬተሩ በአሲዱ ወይም በቤዙ ምን ሊሆን ይችላል? አፌክት ሊሆን ይችላል። እሱም if there is a prevailing amount of ያ ማለት high amount of hydronium ion concentration ካለ ነው። እዚህ ጋር እንግዲህ አሲድ ኢንዲኬተር አለ። HIN ማለት አሲድ ኢንዲኬተር ነው። ፕላስ ዋተር it gives us hydronium ion plus the base indicator። ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር ለምሳሌ የሃይድሮኒየም አዮን ኮንሰንትሬሽኑ ሃይ ቢሆን ምኑን አፌክት ሊያደርግ ይችላል? ኢንዲኬተሩን ወይም the ionization equilibrium of the indicator may be affected። እዩት if the indicator is sufficiently acidic medium ያ ማለት increasing the concentration of hydronium ion the equilibrium according to the Lee charter principle shifts to the left and predominant colors of the indicator that non-ionized form of HI። እንግዲህ high amount of hydronium ion ካለ እዚህ ጋር ኢንዲኬተሩ ወደ ሽፍት ያደርጋል። ኢኩሊብሪየም ማለት ነው ወደዚህ ሽፍት ያደርጋል። ሊ ቻርተር ፕሪንሲፕል የሚል ነው። ግሬድ 11 ላይ ያለ ነው። ከዚህ ቀደም ላይ የሌሎች ፓርቶች ላይ ስለዚህ ፕሪንሲፕል ስናወራ ነበር። on the other hand in the basic medium እንግዲህ እዚህ ጋር አሲዲክ ሚዲየም ነው። in the basic medium increasing the hydronium ion concentration the equilibrium shifts to the right and the color of the solution will be due mainly to that of the conjugate base። እዚህ ጋር ደግሞ ቤዚክ ሚዲየም ከሆነ ወደ ሽፍት ያደርጋል፣ ወደ ራይት ሽፍት ያደርጋል ነው የሚለው፣ ወደ ራይት ዳይሬክሽን። an acid base indicator is usually prepared as a solution that means from water, ethanol or some other solvent produce ሊደማን ነው ፕሪፔር ሊደረግ ይችላል ኢንዲኬተሩ ማለት ነው።
ከውሃ ልንሰራው እንችላለን፣ ከኢታኖል ወይም ከሌሎች ሶልቨንቶች ሊዘጋጅ ይችላል። In acid-base titration, a few drops of indicator solution are added to the solution being titrated. In other application, porous paper is impregnated with the indicator solution and dried. ምንድነው የሚደረገው መሰላችሁ? እንግዲህ አሲድ ቤዝ ኢንዲኬተርን ለመስራት ወይም ፕሪፔር ለማድረግ የሆነ ፖረስ ፔፐር እናዘጋጅና ኢንዲኬተር ሶሉሽን ውስጥ እንነክረዋለን። ነክረን አውጥተን እናደርቀዋለን ማለት ነው። ከዛ ይሄ ፔፐር when this paper is moistened with the solution being tested, it acquires a color determined by pH of the solution. This paper is usually called pH test paper ይባላል። ኦኬ ስለዚህ ምንድነው የሚለው እዚህ ጋር ያለው አረፍተ ነገር ጠቅለል ስናደርገው አሲድ ቤዝ ኢንዲኬተርን ለመስራት ውሃ ልንጠቀም እንችላለን፣ ኢታኖልን ወይም ሌሎች ሶልቨንቶችን ልንጠቀም እንችላለን። ስፔሻሊ ፖረስ ፔፐር የተባለውን ወረቀት በመጠቀም እና ኢንዲኬተር ሶሉሽን ውስጥ በማስገባት ከዛም አውጥተን በማድረቅ ያንን ፔፐር እንደ ኢንዲኬተር መጠቀም እንችላለን። ስለዚህ ይሄ ፔፐር ዩዥዋሊ ምን ይባላል ነው የሚለው pH ቴስት ፔፐር ተብሎ ይጠራል ነው የሚለው። እዚህ ጋር እንግዲህ ሰም ኮመን ኢንዲኬተር የሚባሉት እዚህ ጋር የተቀመጡ ነገሮች አሉ። ሚታይል ቫዮሌት፣ ሚታይል ኦሬንጅ፣ ብሮሞ ክሪሶል እዚህ ላይ ኦ አለች፣ ብሮሞ ክሪሶልስ ግሪን፣ ሚታይል ሬድ፣ ሊትመስ፣ ፌኖፎልታኒን የሚባሉ ነገሮች አሉ። ሶ የየራሳቸው ከለር አለ። ለምሳሌ የሚታይል ቫዮሌት አሲድ ከለር ላይ ሲሆን ያ ማለት አሲድ ውስጥ ስናስገባው የሎ ከለር ነው የሚኖረው ኤንድ ቤዝ ላይ ካስገባ ነው ደግሞ ቫዮሌት ከለር ወይም ከለሩ አይቀየርም ማለት ነው። እዚህ ላይ የሚታይል ቫዮሌት ስለሚል pH ሬንጅ ያለው ከ0 እስከ 1.6 ድረስ ያነብልናል። ይሄ መለኪያ ማለት ነው። ሚታይል ኦሬንጅ የምንለው ደግሞ አሲድ ከሆነ ሬድ ከለር ይኖረዋል፣ ቤዝ ከሆነ ደግሞ የሎ ከለር ይኖረዋል። pH ቫልዩ ከ3.2 እስከ 4.4 ድረስ ያነባል። ብሮሞ ክሪሶል ግሪን የሚባለው ደግሞ አሲድ ከሆነ የሎ ነው፣ ቤዝ ከሆነ ብሉ ነው። pH ሬንጁ ከ3.8 እስከ 5.4 እያለ የሌሎችም የሊትመስ ፔፐርም አለ፣ የፌኖል ፈንታሊንም አለ። እያንዳንዳቸው ከለራቸው አለ፣ pH ቫልያቸው አለ ማለት ነው። ይህን ክሊር ለማድረግ እስኪ አንድ ምሳሌ እንስራ። What is the pH of the paper prepared with 0.4 molarity of acetic acid and 0.2 molarity of acetate ion if the K of the acetic acid is 1.8 times 10 raised to 5? Which type of indicator is used to check the acidity or basicity of the solution? Solution buffer solution ነው። በፈር ሶሉሽን ነው ኤንድ የዚህ አሲድ ወያ ማለት የአሴቲክ አሲድ ሞላሪቲው ተሰጥቷል። እንዲሁም የአሴቴት አዮኑ ወይም የኮንጁጌት ቤዙም ሞላሪቲው ተሰጥቷል። ከዛ ኬ ቫልዩን ተሰጥቷል የአሲዱ ማለት ነው። ከዛ ታይፕስ ኦፍ ኢንዲኬተሩን ጥቀሱ። ከዛስ አሲድ ነው ወይስ ቤዝ ነው የሚለውንም ቸክ አድርጉ ነው የሚል። ስለዚህ መጀመሪያ ኮንሰንትሬሽን ኦፍ ሃይድሮኒየም አዮን እንፈልጋለን። ከየት ነው ይሄንን ኢኩዌሽን ያመጣ ነው? Ka which is equals to acetate ion ወይም concentration of acetate ion over acetic acid, concentration of acetic acid over the concentration of acetate ion times the concentration of hydronium ion የሚል ነበር የK ፎርሙላ። ያም ከዛ በመነሳት the concentration of hydronium ion ማለት Ka times the concentration of acetic acid over the conjugate acid ማን ነው ቤዝ ወይም ባጭሩ the concentration of acetate ion ማለት ነው which is equal to ስንት መጥቷል 1.8 times 10 raised to 5 ያ ማለት Ka ነው ሲባዛ the concentration of acetic acid ደግሞ 0.4 ነው እዚህ ላይ እንደምታዩት then the concentration of acetate ion ደግሞ 0.2 ነው ከዛ ካፍሉት ኦኬ then finally the concentration of hydronium ion which is equals to 3.6 times 10 raised to -5 molarity ይመጣል። ይሄን በመጠቀም pHን ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል። pH ማለት the negative logarithm of this concentration that means 4.44 ይመጣል ማለት ነው። so the pH value indicated that the solution is acidic ለምን አሲዲክ አልነው
ምክንያቱም pH ከ7 በታች ስለሆነ ከ7 በታች ከሆነ ቤዚክ ነው። ዜን እዚህ ጋር ያልተመለሰው which type of indicator is used የትኛው ታይፕ ኦፍ ኢንዲኬተር ነው የምንጠቀመው እዚህ ላይ ከተዘረዘሩ ከተባለ pH ቫልዩ 4.4 የሚገኘው የት ላይ ነው? በ3.8 እና በ5.4 ስለዚህ የምንጠቀመው ኢንዲኬተር ብሮሞ ክሪሶል ግሪን የሚባል ኢንዲኬተር እንጠቀማለን ማለት ነው። ኦኬ ጋይስ ሌላኛው ቶፒካችን ደግሞ ኢኩቫለንሲ ኦፍ አሲድ ኤንድ ቤዝ ኢኩቫለንሲ ኦፍ አሲድ ኤንድ ቤዝ ወይም ኢኩቫለንትስ ኦፍ አሲድ ኤንድ ቤዝ the reactive capacity of a chemical species the ion or electron depends on what is being transferred in the chemical reaction. In acid-base reaction, an equivalent is the amount of substance that will react with 1 mole of hydrogen ion. አይታችኋል በአሲድ ቤዝ ሪያክሽን ጊዜ ኢኩቫለንት ማለት ነው አለ the amount of substance that will react with 1 mole of hydrogen ion ከ1 ሞል ኦፍ ሃይድሮጅን አዮን ጋር ሪያክት የሚያደርግ የሰብስታንስ አማውንት ምን ይባላል? ኢኩቫለንት ይባላል። ፎር አሲድ አን ኢኩቫለንት ኢዝ ዘ ነምበር ኦፍ ሃይድሮጅን አዮን ኢን ኤ ሞለኪውል ትራንስፈር ነው። አሲድ ከሆነ ዘ ነምበር ኦፍ ሃይድሮጅን አዮን ነው። ፎር ኤግዛምፕል ሰልፈሪክ አሲድ H2SO4 ማለት ነው። ኢኩቫለንቱ ስንት ነው? 2 ነው። ቢኮዝ 2 ሃይድሮጅን ስላለው ምክንያቱም ዘ ነምበር ኦፍ ሃይድሮጅን አዮን ስለሚል። ፎር ቤዝ ደግሞ it is the number of hydroxide ion provided for reaction. For example, barium hydroxide. The equivalent is 2 because እዚህ ጋር ስንት ሃይድሮክሳይድ አዮን ስላለ 2 ሃይድሮክሳይድ አዮን ስላለን ማለት ነው። Then the normality of the solution refers to the number of equivalent of a solid per liter of a solution. ሌላ እዚህ ጋር አንድ ነጥብ ደግሞ ኖርማሊቲ የሚባል ነገር አለ። ኖርማሊቲ ማለት the number of equivalent of a solute per liter of a solution ወይም ባጭሩ ኖርማሊቲ which is equals to number of equivalent of a solid over liter of a solution ነው። በዚህ way ካልኩሌት የምናደርገው ከሆነ that is normality. The definition of chemical equivalent depends on the substance or types of chemical reaction under consideration. እንግዲህ የኬሚካል ኢኩቫለንትን ዴፊኒሽን ሊወስነው የሚችለው ነገር ምንድነው? type of chemical reaction. Because the concept of the equivalent is based on the reacting powers of the element or the compound. አሁን type of reaction ነው ስንል ወይም the type of chemical reaction ነው ስንል እዚህ ጋር ለምሳሌ አሲድ ቢሆን ብለናል። አሲድ ቢሆን ለምሳሌ number of hydrogen ion ነው ብለናል። and base ቢሆን ደግሞ number of hydroxide ion ነው ብለናል። so ሌሎች ሰብስታንሶች ከሆኑ it depends on the type of substance. okay depend on the substance ነው የሚለው because the concept of equivalent is based on the reacting power of the element or the compound. It follows that a specific number of equivalents of the number one of the substance will react with the same number of equivalent of another substance. ስለዚህ እዚህ ጋር ያለውን ነገር አጠር እናርገው። ኢኩቫለንት ምንድነው? the number of substance or element or ion participate in the chemical reaction ብለን እንወስን። the normality የምንለው ደግሞ the number of equivalent of a solute per liter of a solution። ስለዚህ ኖርማሊቲ የሚለውን ነገር ካልኩሌት ለማድረግ መጀመሪያ number of equivalent የሚለው ነገር መታወቅ መቻል አለበት ማለት ነው። thus according to the definition of normality the number of equivalent is the normality multiplied by the volume of the solution. okay number of equivalent ማለት ይሄ ሲባዛ በዚህ እንደማለት ነው። okay normality ሲባዛ በሊትርስ ኦፍ a solution. if we add enough acid to neutralize a given volume of base the following equation holds. እዚህ ጋር n1v1 which is equal to n2v2 n1v1 n2v2 ምን ማለት ነው? n1v1 ማለት the normality and volume of the acid solution ማለት ነው። ይሄ ፓርት እንግዲህ አሲድ ነው መጀመሪያ ያለው ኖርማሊቲ እና ቮልዩሙ ማለት ነው። n2v2 ደግሞ the normality and volume of base። ስለዚህ normality of acid times normality of volume of base which is equal to the normality of the base times the volume of the base እንደማለት ነው።
ኦኬ ለምሳሌ what volume of 2 normality of sodium hydroxide is required to neutralize 25 milliliters of 2.7 normality of sulfuric acid የተጠየቀው ምንድነው what volume of sodium hydroxide ነው የሶዲየም ሃይድሮክሳይድ ኖርማሊቲ ነው የተፈለገው ስለዚህ n1 v1 which is equal to n2 v2 የተጠየቀው ማን ነው v2 ነው የምንፈልገው so v2 ማለት v1 n1 n1 v1 over n2 n1 v1 ይታወቃል so v2 of sodium hydroxide which is equal to 2.7 normality of sulfuric acid times 25 milliliter of sulfuric acid over 2 normality of sodium hydroxide ከዛ መጨረሻ ላይ ኖርማሊቲ በኖርማሊቲ ይካፋል እዚህ ጋር ማለት ነው ዩኒቱ ማን ይቀራል ሚሊሊትር ይቀራል ስታካፍሉት ይሄንን በዚህ አብስታችሁ ለሁለት ስታካፍሉት 33.8 ሚሊሊትር ይመጣል ስለዚህ ቮሊዩም ኦፍ ሶዲየም ሃይድሮክሳይድ ምን ያክል ነው 33.8 ሚሊሊትር ኦኬ መልካም የመጨረሻ አሲድ ቤዝ ታይትሬሽን ነው ታይትሬሽን እንግዲህ ትርጉም ማጥነን ነው የሚለው ጥነት ማጥነን አማርኛው ግን ማጥነን ምንድነው An acid base titration is a procedure for determining the amount of acid or base in the solution by determining the volume of base or acid of a known concentration that will complete react with it. acid base titration ማለት እንግዲህ ፕሮሲጀር ነው ሲምፕሊ ሂደት ነው ሂደቱም በሆነ ሶሉሽን ውስጥ ወይም በሆነ ቮሊዩም ውስጥ ምን ያክል አሲድ ወይም ምን ያክል ቤዝ አለ የሚለውን ነገር ለመለየት የሚረዳ ፕሮሲጀር ነው እንዴት ነው የምንለየው ሌላ ናውን ኮንሰንትሬሽን በመጠቀም የሚታወቅ ኮንሰንትሬሽን በመጠቀም የማይታወቀውን ምን ማለት ማወቅ ማለት in titration one of the solution to be neutralized say the acid is placed in the flask or a beaker together with a few drops of another acid base indicator the other solution the base ማለት ነው used to titrate is added from the burette and called titrant the titrant is added to the acid or titrant or analyte first rapid and then drop up to the equivalence point እያለ እዚህ ጋር እንግዲህ ፕሮሰሱን ነው እንዳለ ሙሉ አረፍተ ነገሩ የሚያስረዳው እንዴት ታይትሬሽን እንደሚካሄድ ስፔሻሊ እዚህ ጋር ፊገር አለ እንዴት እንደሚለይ ነው የሚያወራን ስለዚህ ፊገር ስለዚህ በአጭሩ ታይትሬሽን ማለት በሆነ ሶሉሽን ውስጥ የአሲዱን ወይም የቤዙን አማውንት ዲተርማይን ለማድረግ የሚረዳ ፕሮሲጀር ነው እሱንም በምንድነው የምናውቀው volume of the base times concentration of the base which is equals to volume of the acid times unknown concentration of the acid የሚፈለገው እንግዲህ concentration of the acid አማውንቱ ስለማይታወቅ ይሄን አማውንት ዲተርማይን ማድረግ ነው ሶ ከዚህ በመነሳት unknown concentration of acid ማለት volume of the base times concentration of the base divided by volume of the acid ነው ማለት ነው ይሄን በመጠቀም unknown concentration of the acid ማወቅ ይቻላል ይሄ ታይትሬሽን ይባላል ለምሳሌ the technique of titration እዚህ ጋር የሆነ ሰብስታንስ አለ ከዛ ሰብስታንሱ ላይ ምን አደረግንበት ኢንዲኬተር ማለት ነው ኢንዲኬተር አድ ስናደርግበት እንግዲህ ኢንዲኬተር የአሲዱን ወይም የቤዙን pH ቫልዩ ይቀይራል ብለናል ከዛ ከለር ቼንጅ ያደርጋል ከለር ቼንጅ በሚያደርግበት ጊዜ ወይ ዘር አሲድ ነው ወይም ቤዝ ነው የሚለውን ነገር ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ከዛ አሲድ እና ቤዝ መሆኑን ካወቅ እዚህ ጋር ምን እናደርጋለን unknown concentration of the acid ከሆነ ለምሳሌ ኮንሰንትሬሽኑን ለማወቅ unknown concentration of the acid which is equals to volume of the base times concentration of the base divided by volume of the acid አድርገን እንሰራለን well base ከሆነ ደግሞ unknown concentration of the base which is equals to volume of the acid times concentration of the acid divided by volume of the base አድርገን መስራት ማቀየር ቦታው ማለት ነው በዛው ታይተርድ ማድረግ ይቻላል ዜን እዚህ ጋር እንግዲህ ምን አለ ኤክስፐሪመንት አለ ኤክስፐሪመንቱን እንግዲህ ላብሩም ውስጥ የምትሰሩት ነው እንዴት ታይተር እንደሚደረግ ነው የሚያሳየን ፕሮሰሱ እንግዲህ ታይተር ለማድረግ
ምን ይደረጋል ብያችኋለሁ። እዚህ ጋር ለምሳሌ ታይተር የሚደረገው ሶሉሽን በፍላክስ ወይም በቤከር ይቀመጣል። ከዛ ኢንዲኬተር እንጠቀምና አሲድ እና ቤዝነቱን እንለያለን። ከዛ ከለየን በኋላ በቀላሉ ኮንሰንትሬሽኑን ላይ ባገኘነው ፎርሙላ መሰረት እዚህ ጋር ተጠቅመን በዚች ፎርሙላ መሰረት ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ጋይስ። ኦኬ ስለዚህ አሲድ ቤዝ ታይትሬሽን በዚህ ወይ መረዳት ይኖርባቸዋል። አጠቃላይ ዩኒቱ የሚመስል ነበረ። በሚቀጥለው ዩኒቱ ዋት ኢዝ ዩኒቱ which is about electrochemistry በሚል ቶፒክ የምንገናኝ ይሆናል ማለት ነው። እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ በጣም አድርጌ አመሰግናለሁ። ለዚህ ዩቲዩብ ቻናል አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ እንዳትረሱ። መልካም ጊዜ